Nyob zoo ib tsoom tias kwv tij phooj ywg sawv daws, cov niam cov txiv, cov kwv cov tij nkauj muam sawv daws tib si nawb. Hnub no kuv coj nej rau kuv mus saib ib lub zos Hmoob nws nyob rau puag pem lub roob, nyob tau kho siab kawg nkaus na kwv tij sawv daws. Kuv coj nej mus, kuv ua hla dej tus dej no mus tid rau nej pom qhov no. Cov mab sua lawv tab tom ntawd ua qhov chaw yuav ntses nyob hauv dej ne, tus dej loj loj kawg nkaus li, loj kawg nkaus kwv tij lawm. Tej no saib, nram no ces nej pom ib lub ib lub kauj ne lawv yug ntses hauv na. Cov no ces lawv tseem cuab ntses, cuab ntses ib si na, li pem no thiab. Nej pom pem ub pem na, nws pheej muaj pem ub pem na. Ntau kawg pem, ploj pem ho nej pom pem, nws ploj pem kuv thaij tau thiab. Hnub no kuv coj nej sawv daws caum kuv qab mus no, kuv mus tias peb kuv yuav mus li cas thiab nrog kuv mus saib lub zos Hmoob. Nws deb deb puag saum roob kawg nkaus na. Txog pem mas tam tseeb lub cuaj mas laj ntxiag, kaum txhiab yim xwb os kwv tij Hmoob. Nej saib teb chaws, peb teb chaws nyob ntawm peb no na. Roob mas tam tseeb lub luaj lub tim ub ploj ntawd tim ub xwb lauj, dej mas loj tiag tiag li. Saib, tam sim no yuav nyob koj no hla sab tid na. Tam sim no na, tseem nyob tos nkoj, tseem nyob tos nkoj na. Kuv yuav thaij nkoj tau txog kuv thaij me me nej kwv tij sawv daws ho pab nrog kuv saib. Dej loj loj dav dav kawg li os kwv tij. Yuav mus tsham tias ib tug kwv tij phooj ywg, ib tug neej tug tsav, ib tug kwv tug tij los yuav tuaj hla tus dej no xwb. Tus dej no rau nej pom qhov no kuv hla sab no mus phab tid na, raws lub kwj ha me me no puag ploj ploj puag pem ub pem os kwv tij. Tej nyob tau nyob kho siab kawg nkaus li. Nej twg yog tias xav tuaj xyuas dej loj dej dav no los ho raws qab kuv soj kuv saib, ho nug nug kuv thiab. Toj tuaj kuv coj peb tuaj ua si na. Tej no kwv tij sawv daws tuaj txog tej no mas tsis xav mus tsev kiag lauj. Tej no kho siab kawg nkaus li os kwv tij Hmoob, dav dav loj loj thiab. Toj roob hauv pes du lug xwb, kwv tij Hmoob sawv daws ua liaj ua teb hauv tej ntug dej no, ua teb do du, ua liaj ua teb tag do du no na. Toj roob hauv pes mas du lug tim ub xwb lauj. Ib pliag kuv tseem mus caij nkoj na, tseem mus caij nkoj hla tim no na, tus txiv ntxawm hla nkoj puag tid. Rau nej pom no dej loj li loj dav li dav xwb, puag nram no thiab. Teb chaws no nkaus mas kwv tij Hmoob muab tham nej tsis paub txog li. Xav kom yus yuav tej twm no yus thiaj da dej, tej no nyob txhua hnub sov sov thiaj da dej. Tshaib plab los noj zaub os, sov sov nqhis dej los haus dej los da dej li cov no ces ua siab kawg nkaus li kwv tij. Tej toj roob hauv pes no du lug tim ub raws nej pom li no xwb na. Nyob saum kwv tij Hmoob nyob ib lub roob toj siab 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 saum ub. Kwv tij cov yuav qab mus saib yuav mus tau li cas, coj nej mus saib teb chaws sawv daws nyob tau li cas, kwv tij Hmoob nyob puag pem toj siab puag pem roob puag pem qaum pob tsuas hlo hlo na. Xav tej no, kwv tij Hmoob sab no los sab no yog mab suav lawm, mab suav ua lawm, mab suav ua tej liaj teb no li no puag pem roob lawm. Tib liab ploog xwb, hav tauj tuaj daj rhuv lawm xwb, tsis muaj zaub nyuj twm noj kiag tam sim no na. Yus nyuj yus twm los kuj nyuaj kawg thiab ne. Kuv ib pliag kuv yuav caij nkoj kuv mam thaij rau tias kuv yuav tij cov niam txiv tij phooj ywg sawv daws, nej ho nrog kuv saib kuv caij nkoj thiab saib cas na. Kuv caij lub nkoj me. Kuv ntxhais kawg thiab los kuv yuav kawg pom qab cas kuj tias caij nkoj thiaj li mus tau sab tid xwb. Saib cov qab saib, dej loj loj kho siab zim xwb os kwv tij Hmoob. Tam sim hnub tuaj siab siab no na. Lub liab ploog tid, lub liab ploog tid xwb. Yog nej pom dawb hnub hnub qhov tawm tawm xwb na, cov sawv ntxov na. Cov qab saib mus kwv tij Hmoob pem tej no. Cov kwv tij mab sua lawv kuj yug ntses, yug ntses uas hauv dej loj thiab. Tej tsev lawv tej tsev me me qhov lem nyob tej ntug dej, lawv ib lub ib lub ib lub lawv tso ntses rau hauv. Ntses mas coob tiag tiag xwb kwv tij, nej muaj siab tiag tiag. Tuaj nrog kuv mus saib los ho npaj siab, npaj siab tuaj ho sau ntawv rau kuv, kuv mam txais tos nej txhua txhua lub sij hawm. Yog nej muaj siab zim thiab tuaj saib tus dej no. Tus dej tsis kawg no na, tus nej mus deb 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 pem ub nej mus ib hnub ob peb hnub los yeej tsis kawg kiag na. Tsuas yog nej twb muaj zog mus xwb, mus txog hnub no mus yeej tsis kawg uas qhov dej puv txog li. Tus dej no nws puv ntawm thwm diam Xeem Las, ntawm lub thwm diam Xeem Las tuaj na. Lawv tauv thwm diam Xeem Las dam, thwm diam Xeem Las nws puv tuaj. Ntawm kuv ces kuv nyob xab Nyab Laj, nyob ze ze thwm diam Xeem Las, kuv thuam lub teem Xeem Las uas lub hwj Mes Las. Saib, tam sim no lub nkoj xov tid, raws nej pom nkoj xov dub tid ne, kuv nyob nkoj lawv mus na. Kuv thaij nej saib me ntsis kom lub nkoj txog na. Tam sim no na, lub nkoj yog txog phooj ywg, nyob nkoj los mus na, lub nkoj dub me me tid raws nej pom no. Nyob nkoj no, nyob lub nkoj hla lawm sab tim ub. Raws nej pom nej saib, nyob lub nkoj no mus mas, kuv thaij ze nej pom lub nkoj saib nws loj thiab me li cas, nej caij nej puas ntshai thiab. Tes kuv mus los los, kuv tsis ntshai txog tej nkoj, kuv tias luag mus tau kuv mus tau thiab xwb. Ces pab saib lub nkoj me me xwb. Tam sim no kuv nyob nkoj hla sab tim ub. Los txog na, nws los puag pem ub no los. Nej saib ne, lawv tawm tuaj li cas na. Los txog nkaus ntag. Saib ne, saib nws tawm cas tuaj ne. Tam sim no yuav coj kwv tij sawv daws mus saib cov ntses tod. Kuv nyob hauv nkoj na. Nyob hauv nkoj kuv coj saib cov ntses tom no, lawv tau lub tsev me me no, lawv yuav ntses rau hauv na. Ces coob tiag tiag lawm, yog mus tau ti kuv mam thaij nej saib. Coob kawg nkaus na. Kuv coj mus saib nej saib ntses no na, coob tiag tiag. Cov kwv tij mab sua, mab sua xwb na. Zaj no lawv ua tau ntau no pem ub lawm. Coob tiag tiag xwb tus ntses no. Tsis yooj yim kiag tej no. Kuv coj nej mus saib na, txaus tiag tiag na. Txaus nkaus na. Ntses coob tiag tiag, coob tshaj plaws qhov nej pom no na. Coob kawg nkaus na, tus loj tus me twb muaj. Raws nej pom no, coob tiag tiag, coob tshaj plaws na. Kuv coj nej mus saib no thiab. No thiab, kwv tij sawv daws. Ntau lub ib lub no pem ub na. Ib lub no lawm na. Coj nej mus saib tom no thiab. Nej pom no, tus cas twb muaj, coob tshaj plaws, tus dawb twb muaj, tus liab twb muaj, dub los kuj muaj thiab na. Coob tiag tiag na, tom no no ib yam thiab, coob kawg nkaus thiab. Tshaj plaws na. Cuag ntiv tes, ib yam li hais cuag ntiv tes nkaus xwb, coob kawg nkaus li. Tshaj plaws tej no puag hauv kab pas tob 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 hauv peb xam tsis pom na hauv na. Cov no tob dhau lawm, xam tsis pom na. Saib sab rub no na, sab rub no peb saib puas muaj ntses lawm, muab kho pub dawb paug xwb lawm. Coob kawg nkaus, coob tshaj plaws hauv no na. Raws pom coob kawg nkaus coob tiag tiag na. Tus tsis muab rub no kom nws ntiav, rub no nws ntiav. Rub no nws ntiav mam li yawm na. Coob tshaj plaws, coob tiag tiag na. Tshaj plaws tseem yawm na. Coob tiag tiag lawm. Tsis yuav li, ces lawv muab ib tug. Coob tshaj plaws, coob tshaj plaws. Coob tshaj plaws ntawd tseem muaj coob pem ub thiab, coob pem ub na. Lub ntiv tes tom ub no, lub no coob kawg nkaus na. Coj nej saib tom no dua na. Tom no haj coob tiag tiag lub, tom no coob tshaj plaws li. Tiam sis no me me, me me xwb, me them xwb, tus tuag no ne, tuag ne, dawb dawb no cov me me lawm ua tso xwb, nws me me nws tsis tau them dej nyob hauv dej loj ne, nws thiaj tuag tag li no. Coob tshaj, coob nkaus kwv tij. Nej kuj sib nrog kuv saib, kuv mam coj tuaj saib kiag tej ntses no. Cov no raws nej pom no, coob kawg nkaus, tus cas twb muaj, ntses dab tsi twb muaj ne. Coob kawg nkaus li ne. Kuv coj nej mus xauj no ntxiv thiab. Tso thiab, coob haj plaws. Tam sim no kuv yuav mus tsev, peb yuav nyob nkoj no mus tsev. Sib ntsib no thiab phooj ywg na. Mus nyob nkoj hla no puag tim ub, peb ua sam kwv tij Hmoob tid. Nej xav tuaj saib, tuaj na, lawv ib lub ib lub no. Loj dag tshaj plaws li. Nyob zoo phooj ywg sawv daws na, hnub no coj nej nrog peb yos dej liab ua si na. Dej loj kawg nkaus li os phooj ywg, koj saib tias teb chaws no. Sawv daws nrog saib na, wb yuav mus no puag tim roob tid os. Nyob lub nkoj na, nyob nkoj no mus na. Nyob deb kawg raws li pom no. Dej loj tiag tiag, dav kawg nkaus li thiab. Tej roob no los nyob tau kho siab kawg nkaus li os. Tuaj puag pem roob no tuaj na, pem roob no tuaj deb kawg nkaus li. Nyob lub nkoj tus thaij kawg, tij laug ces zaum twj ywm xwb na. Ntshai dej kawg nkaus, nej pom tej toj roob hauv pes no mas kho siab chim xwb lauj. Tam sim no dej nws nqhis na, raws li nej qhov nej pom ntawm no, cov txawm tej puv ces nws puv tau puag tim toj kab tid, cov roj tuag tuag tid na. Tab sis tam sim no dej nqes na, dej nqes me me xwb. Tam sim no hnub qhuav tawm xwb na phooj ywg na, hnub qhuav tawm tawm txog tim roob tid xwb na. Sawv zov nyob nkoj no no kawg nkaus li thiab. Tam sim no yuav mus nqes tim cov peb tug lub nkoj peb tsev tid na. Yuav mus nqes tid ces wb yuav caij tsheb no puag pem lub zos Hmoob nyob puag pem saum roob saud. Lub zos Hmoob nyob kho siab kawg nkaus li kwv tij, caum qab nrog wb mus saib seb nws yuav zoo li cas na. Mus nyob puag saum roob, saum roob saud nto ntag na. Dej dav kawg nkaus lawm no puag nram ub no lawm thiab os, deb tiag tiag phooj ywg. Nram no thiab nws mus ob peb ceg dej los sib tshwm na. Qhov no tid thiab os. Dej loj kawg nkaus, loj tiag tiag na. Leej twg muaj siab los ho tuaj nrog peb mus yos ua si, tuaj tsham kwv tij Hmoob nyob teb chaws pem peb no, dej tseem dav kawg tid thiab. Tej toj roob hauv pes no mas pom mas tas caij nkoj li no mus ua si tsheej hnub lawm xwb. Tam sim no na, wb yuav txog na, yuav txog lawm wb yuav mus nres tim cov txoj kev me me tid na. Yuav taug txoj kev no mus puag saum lub roob kawg nkaus saud. Yuav mus tsham kwv tij Hmoob saud, kwv tij phooj ywg sawv daws caum caum qab saib mus saib cov kwv tij, peb kwv tij Hmoob uas nyob saum roob saud nej nyob noj zoo li cas, saib lawv tej vaj tsev saib zoo li cas, caum caum qab saib mus nawb. Tam sim no lawm, tuaj txog puag tim lawv zos Hmoob na. Tus dej pas tas nej pom caij caij nkoj tuaj na. Tus dej. Tus dej pas nej pom, wb tuaj tuaj nyob nyob nkoj tus tid na. Wb tuaj txog txoj kev me me tuaj na, nej pom txoj kev no me me quav lem no xwb. Tuaj tau txaus ntshai kawg nkaus na. Li no tuaj xwb. Txoj kev me raws nej pom no, wb tuaj raws no tuaj na. Tej no rau roob hauv pes nws kho siab ntxiab. Poob pob tsuas, hav xyoob hav ntoo tsaus nti xwb. Tuaj mus tsham kwv tij phooj ywg lub zos tod na. Tej no kwv tij Hmoob nyob tau kho siab kawg nkaus li. Tseem mus qhov no lawm tod na. Coj nej saib txoj kev no tod seb nws zoo li cas. Zoo no xwb, nws me me no lawm xwb. Me kawg nkaus no lawm. Yog nej tsis kob ces yeej tsis tham mus tom txoj kev no na. Txoj no txoj tas nce hauv tuaj na, rau nej pom no. Kuv thaij me me nej pom na. Tej no mas yog nce toj thiab me thiab txaus ntshai kawg nkaus li. Nej tsis kob tsheb mas tej no mas cia li cab xwb na. Tsis cab tsis tau kiag na. Me ua lem no xwb. Kwv tij Hmoob, lub neej Hmoob ces tsis yooj yim kiag, nyob pem toj roob toj hauv pes, txom txom nyem kawg nkaus li. Tsis yooj yim kiag li os kwv tij. No na, rau nej pom txoj kev me tuaj, txoj kev no tuaj. Tshuav no kab noog quaj xwb os kwv tij Hmoob. Toj roob hauv pes nyob tau puag saum roob nej pom no, tej hav xyoob hav ntoo, pob zeb pob tsuas hauv xwb. Xyov kwv tij Hmoob nyob li cas li pem no na. Ces ib pliag kuv mam coj txog lawv zos, kuv thaij nej lawv zos nej saib na. Nej saib na, txoj kev nce toj liab rau pem no xwb, me me. Lawv khawb taug tej lag zeb lag tsuag tej kev me me raws tej pob tsuas lawm xwb. Nws tsis zoo mus kiag na. Coj nej saib tom no na. Rau hauv pes mas tseeb, rau nej pom no. Zoo nkauj tshaj plaws. Lub zos no, lub zos nyob peb Hmoob hais tias zos Huam Lav no, nyob lub huyện Thuận Châu. Pob tsuas nkaus xwb, tseem kho siab kawg. Rau pom na, lub zos Hmoob nyob Huam Lav na, huyện Thuận Châu. Tej liaj teb liab ploog. Kwv tij Hmoob nyob kho siab kawg nkaus lawm. Nej tsis xav toj roob hauv pes tuaj saib. Rau nej pom zoo nkauj tag kev lawm, tob li tob thiab. Tej no tsiab peb caug mas hluas tub hluas nkauj hluas nraug tuaj xwb, tej no mas ntshe tsis hais li lauj, nyob tiag tiag li. Tiag. Kwv tij Hmoob, nkauj tshaj plaws li os. Tej no nkauj tshaj plaws, tus dej nej pom phaj hla hla tuaj mas yog tus tim no. Tus txoj kev me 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 tuaj. Ib pliag yuav coj nej mus saib lawm ib zos Hmoob tod na. Kwv tij Hmoob nyob puag pem roob teb chaws kuj tuaj ua lees ua diam kuab xa rau cov kwv tij Hmoob nyob hauv zos no thiab. Tuaj roob hauv pes kho siab tiag tiag li. Nej tsis tau pom los tuaj saib na. Lub zos no nyob rau, lub zos Hmoob nyob rau xeev Hua Lav, xav kuv tsis tau paub zoo thiab, nyob huyện Thuận Châu, nyob peb xab Nyab Laj, Nyab Laj yeej paub huyện Thuận Châu kiag na. Tej liaj tej liab ploog xwb, tej pob kws tej ko twb yog liab ploog no tiag tiag li. Nej saib, tej no kwv tij Hmoob ua tau, khawb tau liaj puag nram thiab no, Hmoob twb cog cog liaj tag na. Lub kwj ha no tob kawg nkaus nram ub li na, ntshiab muag kawg. Teb chaws no txog lub txhij uas tsiab peb caug mas tej tub ntxhais hluas tuaj ua si mas ntshe yuav puv nkaus li xwb. Nyob rau kho siab tiag tiag li xwb. Tej roob no, muaj ib tug hluas nkauj tej no ces tsis xav mus tsev kiag li. Tuag yeej ua siab tuag li. Rov qab kuv saib, kuv qab mus, kuv coj nej saib kwv tij Hmoob lub zos. Peb kwv tij Hmoob lub zos nyob tau li cas. Kuv kuj tuaj txog thawj thawj lwm lub zos no xwb kwv tij phooj ywg sawv daws, tsis tau pom ib lub tsev los ib tug phooj ywg nyob hauv no li. Hnub no tuaj ua si thawj thawj zaug xwb. Kuv coj nej raws kuv qab mus, peb mus saib kwv tij Hmoob lub zos no seb lawv nyob dab tsi, nws yuav zoo li cas. Tiag tiag, nej pom lawm no, kwv tij Hmoob tab tom cab nyuj mus yug na, tab tom cab nyuj mus yug coob kawg li txoj kev nej pom tid. Roob roob hauv pes no liab ploog ploog nyob rau kho siab yim. Tam sim no na, tuaj txog lawv lub zos lawm. Kwv tij Hmoob nyob lub zos zoo li no na, tus saib. Tuaj txog lawv lub zos na, tus Hmoob tej vaj tsev zoo li no. Nyob rau lub vos hav, tseem coob ploj ploj pem thiab ne. Ncig no toj roob hauv pes nkaus xwb, pob tsuas nkaus xwb lauj. Nyob zoo nawb cov phooj ywg sawv daws, lawv tau vaj tau tsev, lawv cog tau tej kuab tawm tawm paj liab plig ploog, zoo nkauj kawg nkaus li. Kwv tij Hmoob ces nej yeej paub peb kwv tij Hmoob nyob toj siab, nyob teb chaws toj siab teb chaws Hmoob ces yeej tsis txawv loj npaum twg li os. Nyob tau vaj tej vaj tsev, Kwv tij Hmoob tej vaj tsev zoo nkauj xis xis nyob kawg li thiab. Rov qab tsis tau ces los kuj ua coob qaib coob npua, tso txiv tso kua tawm, txhua yam nws tau nkauj kawg nkaus li pom ntawm no. Txhua txhais kwv tij Hmoob no na, sawv daws sib ntsib no xwb, ho pab saib txuas ntxiv mus na. Peb sawv daws sib ntsib no xwb os kwv tij Hmoob, ua tsaug nej caum kuv qab tas no. Peb los sib ntsib no xwb, muaj dab tsi los peb mam hais los sib tsham sib tham sib saib sib xyuas mus nawb. Txawm kuv ua thaij tau qhov tsis yog thiab tsis huv rau kwv sawv daws ho siab ntev, siab ntev txhob xav li cas rau kuv nawb. Ua tsaug no sawv daws kwv tij sawv daws.